Karing kaluguran at pakamalag kong parokyanus, naning parokyan ng Apong Ana, rinando ko pong Maya po oras, at kabang sa salubong ng kaya po, ining bayong banwa, manano sanang pasalamatan tayo nga pong Ginoo, lalong-lalo na king regalo na ning biye, regalo na ning kasalpantayanan, regalo na ning pamisasan metong tamo bilang metong nga pamilya, bilang metong nga parokya. Manano sanang hindi magsilbiya pong inspirasyon, baka nilalakwas tamong gumusal, ni katamong pamipalalam ni katamong kasalpantayanan at ni kakapanayan tamo na magsilbing inspirasyon mo naman ban kanita lakwas tayong itaguyod din kapayapan manatili ing katatagan timbalang metong libutan na ning yaliwang kapagsubukan kilye at palagi tayong pagdulapan ng apong Ginoo bilang katamong santungan at ing katamong pikwanan ni katamong sikanan ban kanita lakwas maging makapaldugan ng katamong pamaglakbay kabeng-abe bilang meto nga parokya. Kaya kayungan ko, payabot ko, ing masaplalang bayong banwa kaya katamongan.